Hvítur dvergur er massamikil, mjög þétt stjarna sem að gefur ekki frá sér mikla birtu. Þetta eru stjörnur sem að voru áður meðal stóra sólstjörnur en þegar að vetnið kláraðist í þeim þá falla þær saman og mynda svona rosalega massamikil lítinn hnött. Hvítir dvergar geta verið á stærð við jörðina, jafnvel minni. En eru miklu massameiri og hafa því meiri eðlismassa og miklu meira þyngdarafl.